Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы абон ӕркастысты пенситы тыххӕй реформӕйы фӕдыл референдум аразджыты регистрацион гӕххӕттытӕм. Закъонмӕ гӕсгӕ хъӕлӕс кӕнынӕн бар цӕмӕй уа, уый тыххӕй хъӕуы регионалон къордты срегистраци кӕнын. Абоны онг ахӕм процедурӕ ацыдис Уӕрӕсейы фондз субъекты. Цӕгат Ирыстон у ӕхсӕзӕм регион. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, къорд хъуамӕ 100 адӕймагӕй къаддӕр ма уа. Ӕрмӕст уӕд у сӕ бон центрон ӕвзарӕн къамисмӕ регистраци кӕнынмӕ курдиат бадӕттын. Дыууынӕм августы цӕгатирыстойнаг хъӕппӕрисджын къорд сарӕзтой се мбырд. Абоны ӕмбырды рӕстӕг та центрон ӕвзарӕн къамис иумӕйагӕй рахаста уынаффӕ хъӕппӕрисджын къорд регистраци кӕныны тыххӕй. Референдумы бон нырма бӕрӕг нӕма у. Да, сегодня этот вопрос актуален. Абон ацы хъуыддаг ахсджиаг у, адӕмы банкъуысын кодта, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕрджытӕ дӕр сӕ граждайнаг бартӕй пайда кӕнынц. Аразынц регионалон хъӕппӕрисджын къордтӕ ӕмӕ референдуммӕ хӕссынц, цы сӕ тыхсын кӕны, уыдон.